väga suur huvi tüüdetase on aga aasta-aastalt tõusnud. Kui portselanimaaljate seltsi lüster president Mai Kolossova 8 aasta eest seltsi looma asus, tuli tal inimesi portselanimaali juurde kutsuda. Nüüd on huvilisi nii palju, et president pelgab. Praegu rohkem kui 70-liikmelist seltsi võib selle kasvades olla juba raske juhtida. President teab, et portselanimaaliga on Eestis hakatud järjest rohkem tegelema, kuid analoogset seltsi pole terves Baltikumis. Kolossova tunnistas, et seltsi liikmete hulgas kunstnike polegi, kuid nii noored kui vanad on arenemisvõimelised. Mul isegi 75-aastane daam on 3. aastal hakanud nii hästi maalima, et ma ei tunne tema töid ära. Kui ma vanasti arvasin, et arenemisvõimeline on ainult noor, siis nagu te näete, aasta-aastalt tase on tõusnud, iga seas inimene õpib.